pē himi ko eni, ʻa ko ia, kole ki he puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote, Faifekau Toketā ʻAsinati Sāmate, fakahoko ʻa e lotu tāpuaki ʻo e houa maʻu meʻatokoni ʻo e ʻapitanga Tīmote. Ko ʻeku ngāue ʻa lau ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au, kiate au he taʻu kotoa ē. Ke tau lotu. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu. Kuo lava e malanga fakaʻeiki kuo fai ʻe he faifekau. Mau tufi taufetongi he ngaahi tāpuaki ʻo e aʻusia ʻo e moʻoni pea mo e lelei mo e ʻaonga ʻo e kautaha lau Tohi Tapu. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, fakaʻalomālie ʻa natula, laʻalaʻā pea angi mai hono ʻea mokomoko. Fakamahino mai ʻoku ke moʻui, ʻoku ke ʻafioʻi e meʻa kotoa pē pea ʻoku ke ʻi heni mo kimautolu. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e teu ko eni kuo fai ʻe he ngaahi fāmili ʻo Fasi-mo-e-Afi. Kau faifekau, kau sētuata, siʻi ngaahi hoa, siʻi ngaahi fāmili, kuo fola nima, koeʻuhi pē ko hoʻo lotu. ʻEiki, mau kole atu. Ka ʻilo ai e tangata malanga ʻo e ʻaho, pehē ki he palesiteni ako, maʻa houʻeiki mo haʻa matāpule, mau lave ai kimautolu mo e fānau ni. Foaki mai muʻa ha ivi mo ha mālohi. Koeʻuhi ko e toenga e ngāue ʻo e ʻaho ni, mau kole atu ʻe ʻOtua. Fakafonu ʻaki kimautolu mo ʻemau fānau. ʻIlonga ha ngāue te mau fai, fakalāngilangi ʻOtua ʻi he ʻaho ni. ʻEiki, ʻoua te mau toe ʻai ke toe laka ange ha taha ʻi he ʻAfiona. Ka ko koe tokotaha pē ʻoku ke ʻafioʻi, mafeia, pea ʻoku ʻaʻau e meʻa kotoa pē, kau ai e meʻatokoni ʻo e hoʻatā ni. Foaki mai ha ivi mo ha mālohi. Fai hoʻo ngāue ke lāngilangiʻia pē ʻEiki he meʻa kotoa pē. Tāpuekina foki mo e ngaahi nima ʻoku nau foaki, toe fakalahi honau ngaahi ʻaiʻanga meʻa ke fai e ngāue kotoa pē. Fakamālōʻia ai pē ho huafa, pea lāngilangiʻia ai pē ʻEiki he mau meʻa kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, kuo ʻatā atu ʻetau tēpile. Kole atu ke maʻu fakalongolongo pē ʻa hoʻo meʻatokoni, lolotonga ko ia ʻoku fakahoko atu ʻa e ngaahi fatongia mo e ngaahi polokalama pē mei muʻa ni. Ki he kolo hūfanga, ko kinautolu ʻoku fakahoko e ngaahi ʻaitemi mo e tataki ʻetau polokalama ʻi he hoʻatā ni. Ka teʻeki ai ke hoko mai ʻa e ʻaitemi ʻa e kolo hūfanga, ʻi he faingamālie ko eni ʻoku fakaʻamu ke tau kamata ʻaki ʻa e ouau ʻa e puhi ʻo e keke ʻo e ʻaho, fakamanatu e taʻu ʻe 55 ʻa e kautaha lau Tohi Tapu. Ko kinautolu eni, kuo fakaʻamu ke mou meʻa mai ke fakakakato ʻa hono puhi ʻo e keke ʻo e ʻaho. Ko e ʻuluaki, ko e Lady Saane Tupou, ko e paionia eni ʻo e kautaha lau Tohi Tapu ʻi Tonga. Pea ko e ua, ko e Palesiteni Ako, Faifekau Toketā Meleʻana Puloka, ko e fakafofonga ʻo e poate ʻo e kautaha lau Tohi Tapu. Pea ko e fika tolu ko e talēkita ako, Toketā Tangikina Moimoi Steen, mei he Puleʻanga, pea mo e ako ʻa e Puleʻanga. Pea ko e fika fā leva, ʻoku fakafofonga mai ia ʻe Mafi Taeʻuluafi, ko e fakafofonga ʻo e kau matāpule lahi ʻi he ngaahi kolisi. Pea ko e fakaʻosi leva ko Sionatane Vahaʻakolo, ko e fakafofonga pea mei he fānau ako. Ko kimoutolu ko eni ʻoku fakahoko atu pea mei muʻa ni, fakamolemole, ka mou kātaki ʻo meʻa mai, ke kamata ange muʻa ʻa e ouau ki hono puhi ʻo e keke ʻo e ʻaho, taʻu 55 ʻo e Kautaha Lautohi Tapu. Mālō ʻaupito. Sea ʻo e poate kae ʻumaʻā e kau fakaafe, ko e keke ʻaho ʻo e Lautohi Tapu feʻunga ai mo e foʻi keke 10. Ka ko e keke nima ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi teʻelango, ka ko e teuteu eni ʻe he kiʻi kulupu, ko e kulupu fekauʻau, ʻa ia ʻoku tokangaʻi ʻe ʻAne ʻOva. Ka ko e fiefia e houa ko eni, faingamālie ko eni, ke fakahoko ʻa e puhi ko eni ʻo e keke, ko ʻeku fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou lava atu pē ko e foʻi keke ena ʻe nima, takitaha pē ʻi he foʻi keke. Ko e keke ʻi loto mālie, ko e Tohi Tapu, pea ko e leva pea mo e ngaahi keke kehekehe leva ʻi he tafaʻaki. Puhi fakaʻangata. ʻIa. Ke tuʻu ki he tafaʻaki ʻo Saane. ʻE tutu pē ke ko ia. Kātaki mai mo Sionatane Vahaʻakolo, ko e palesiteni fakakātoa ia ʻo e fānau ako ʻi he taʻu 55 ʻo e Lautohi Tapu. Ko eni ʻoku tau takitaha pē foʻi keke ʻi he ʻaho ko eni. Tuʻu he tafaʻaki. Ko ia. Kole atu ke lau ʻetau veesi lauloto, ʻosi pē ko ia mo e maʻu ʻetau keke. Saame 119, veesi 105. Saame 119, veesi 105. Ko hoʻo folofola, ko e tūhulu ki heʻeku laka, mo e maama ki hoku hala. ʻIo. Taʻu ʻe 55 ʻo e Kautaha Lautohi Tapu. Teuteu. Okay. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e taʻu eni ʻe 55, talu mei he 1965 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pasipasi kātoa ki ai. Happy birthday, Scripture Union. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Scripture Union. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Scripture Union. Happy birthday to you. ʻIkai ke tau hipihipi ka ʻaho Sāpate, ko e pehē atu pē haleluia, mou pehē mai amen. Haleluia. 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 Pasipasi kātoa ki ai. Mālō ʻaupito, fakamālō atu, Lady Laisane Tupou, Toketā Meleʻana Puloka, kae ʻumaʻā Toketā Tangikina Moimoi Steen, Mafita ʻUluafi, kae ʻumaʻā Sionatane Vahaʻakolo, mālō ʻaupito e fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Kole atu fānau tau toe foaki ha pasipasi ki he ʻEiki, ko e taʻu eni ʻe 55 ʻo e fononga mai ʻa e kautaha ni, tau kei kau pē pea mo e ʻEiki. Tau fakafoki ki heʻetau MC, hoko atu ʻetau fatongia ʻo e ʻaho. Mālō ʻaupito, faingamālie ko eni ʻoku Fakaʻamu ke tau hoko atu ai ki he lea fika ʻuluaki ʻo e houa maʻu meʻatokoni ʻo e hoʻatā ni. ʻOku ʻoange ia ki he pea mei he kulupu ʻo Hai ʻo Falemama, ko ʻAtelina Mafileʻo. Fakahoko atu ʻa e lea fika ʻuluaki ʻo e maʻu meʻatokoni ʻo e hoʻatā ni. Tau talitali ʻa e fakafofonga pea mei he ʻo Hai, ko ʻAtelina Mafileʻo, ke ne kātaki mai ʻo fakahoko atu ʻa e lea fika ʻuluaki ki he maʻu meʻatokoni ʻo e hoʻatā ni. Mālō ʻaupito. ʻE Sīsū, naʻa ke talaʻofa, ka fakataha ho kakai, ʻe ʻikai te nau tuēnoa, te ke ʻi ai ke tāpuaki. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e Faifekau Palesiteni Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tapu pea mo e Talēkita Mālōlō ʻo e Ako Fakakalisitiane, naʻe ʻaʻana ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu foki ki he Faifekau Puleako ʻa e Kolisi Kuini Sālote, Toketā ʻAsinate Samate, pea mo haʻa faifekau. Fakatapu foki ki he Talēkita ʻo e Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga, Toketā Tangikina Steen. Tapu foki pea mo e Talēkita ʻo e Kautaha Lautohitapu ʻa Tonga, pea pehē ki he Palesiteni ʻo e Kautaha Lautohitapu ʻa e Fānau Ako, pea mo e kau ako hono kotokotoa pē. Kae ʻatā muʻa pea mo e finemotuʻa ni ke fakamonū ʻa e koloa ʻoku tō mo kita ʻi he houa ko eni, ke fai pē ha lea fakaholoʻilo, pea mo fai pē ha fakafofonga ʻo e kiʻi kulupu ʻoku ʻanautolu ʻa e fakafitaʻa ʻo e ʻaho ko eni. Kulupu ʻo Hai ʻo Falemama ʻa Fasi-mo-e-Afi ʻa Tungī. Palesiteni Ako, Talēkita Mālōlō, pea mo e kau fāfā lāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e kiʻi kulupu ko eni, ko e kiʻi finemotuʻa ko eni, ko e pusiaki ia ʻa e kulupu ʻa ʻo Hai. He ko e kau fefine pē ʻo Fasi-mo-e-Afi ʻa e kulupu ko eni ʻo Hai ʻo Falemama. Ka koeʻuhi ko e ui ʻa e ʻEiki mo e ngāue ʻoku mau fakapaea mai ai ki Fasi-mo-e-Afi ʻa Tungī, kuo kau atu ai e finemotuʻa ni ʻi he poupou pea mo e muimui ʻia Leiti Tania Tupou Fusituʻa, pea pehē kia ʻUluakimata Moala, Lata Lēnati, pea mo e kau fefine ʻo Hai ʻo Falemama. Pea ʻoku ou lau monū mo lau tāpuaki ʻi he muimui he kau fefine ko eni. Fānau ako, ko e lele mai ki Fasi-mo-e-Afi ʻa Tungī, pea te mātā meʻa tou feiva, mo e pehē ange mai ʻe pehē ni kotoa ʻa e ngaahi siasi ʻo e fonua. He ʻoku māʻopoʻopo pē pea mei he kau leka ʻo aʻu ki he kau aʻuaʻu. Ko e kulupu ko eni ʻo Hai, ʻoku ʻi ai e kau mēmipa ʻi Tonga ni, pea ʻoku ʻi ai mo e niʻihi he ʻotu muli ʻoku nau poupou mai ki he fakafitaʻa ʻo e ʻaho. Pea ko e kulupu ko eni ʻo Hai, ko e Potungāue Talavou, kuo nau lalahi kinautolu ke nau kau ki ai. Pea nau kei iiki kinautolu ke kau ki he kulupu ʻa e kau aʻuaʻu ʻo e siasi. Ka ko e fakafetaʻiʻanga, ʻoku ʻikai ke tuēnoa ʻa e kiʻi toʻu ko eni ʻi he siasi, ʻoku ʻi ai pē ʻenau kiʻi tākanga ke fai hono paotoloaki ʻenau ngaahi moʻui. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakafofonga kiate kimoutolu, kau fakaafe, kau mai fānau ako, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ʻi he nima ʻo e ʻo Hai, ko e ʻosiʻosinga taha pē ena, kuo luva kakato atu ke fakahā ʻa e mau ʻofa moʻoni ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou fai pē ʻa e fakahohaʻa ko eni, pea mo e talamonū atu talēkita, kau mai, kau ngāue ʻōfisi, koeʻuhi ko e taʻu ʻe 55 kuo aʻusia ʻe he Kautaha Lautohi Tapu ʻa Tonga. Ko e finemotuʻa ni naʻa te taʻimālie ʻi he kei ako ʻo kau atu ʻi he Kautaha Lautohi Tapu. Pea ʻoku ou manatuʻi pē ko e taʻu ia naʻa te kau atu ai, ko ʻete kei Form 4 ʻi he Tonga High School, naʻa te kau atu ai ki he Kautaha Lautohi Tapu. Pea ʻoku ou pehē ko e fili mātuʻaki tonu naʻa ku fai. He naʻe tokoni ia ke pukepuke mai ʻa e moʻui ʻi he vahaʻa hala fononga faingataʻa ʻo e hoko ko e talavou mo e finemui. Ko e taʻu fakaʻosi ʻi he high school, naʻe hoko ai ʻa e taʻu 25 ʻo e Scripture Union ni, ko e 1995 ia. Pea ʻoku ou manatuʻi pē naʻe fai e manatu melie ki he tangataʻeiki faifekau ko Tēvita Kamitoni, naʻa ne fakaʻosiʻosi ange ʻene ngāue ʻo kau ai Tonga High School. Pea naʻa ne faʻu ʻemau kiʻi māʻuluʻulu ke fai ko eni hono fakaʻilongaʻi ʻa e taʻu 25. Pea ko e pango pē naʻa ku feinga pē te u lava toe maʻu mai kiʻi taʻanga ko eni ka naʻe mālie ʻaupito ʻa e faʻu ʻa e tangataʻeiki ʻa e kiʻi māʻuluʻulu 15 ʻo e Scripture Union. ʻOku ʻoatu ʻa e talamonū kau mai ngā kau ngāue ʻōfisi, mo e fakatauange ʻe toe hoko atu ha ngaahi taʻu lahi ʻaupito ke paotoloaki ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni kiate kimoutolu fānau ako. Ko e fakaʻosi pē ʻa e kiʻi fakahohaʻa lea, fakaʻamu pē kiʻi talanoa ko eni ke ʻoatu pē he ʻilo naʻa ʻaonga kiate kimoutolu fānau ako ʻi he vahaʻa hala fononga ʻoku mou fou ai pea mo e fakaʻamu ʻo e kaveinga ʻo e ʻapitanga ko eni ke fānau moʻui fakatohitapu. Naʻe ʻi ai e kiʻi talavou naʻa ne lava atu ki heʻene faifekau ʻo fai pōtalanoa mo ia. Pea ʻeke ange ʻe he faifekau ki he tangata talavou ko eni, hā hoʻo meʻa ka fai ʻa e hili hoʻo ako ko ena ʻoku fakalolotonga fakahoko? Talaange ʻe he tamaioʻeiki ko eni, ko e hili pē ʻeku ako fonua ni, te u hoko atu ki he fonua muli ke toe fakaʻāsili lelei ange ʻeku ako. Kamokamo pē tangataʻeiki faifekau mo ne talaange ki ai, fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakatuʻutuʻu, pea ka hili ia pea hā? Talaange ʻe he tamaioʻeiki ko eni, ʻoku ou tui ko e hili pē ʻeku ako, ʻo haʻu fāmili. Talaange ʻe he faifekau, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea ka hili ia, pea hā? Talaange ʻe he tamaioʻeiki ko eni, ʻoku ou tui pē ko e aʻu ki he taimi ko ia ʻoku ʻosi ʻi ai haʻu kiʻi fāmili, fakaʻamu au ke mau ʻeveʻeva holo ʻi he māmani fakaʻofoʻofa ko eni kuo ʻOtua. Talaange ʻe he tangataʻeiki faifekau, toto atu ʻaupito ʻa e foʻi fakakaukau ko ia. Pea ka hili ia, pea hā? Talaange ʻe he talavou ko eni, ʻoku ou tui pē ʻe aʻu ki ha taimi kuo te vaivai ko e hoa, mahalo pē naʻa ʻi ai ha fale vaivai ʻe siʻi iku atu ai e moʻui. Talaange ʻe he faifekau, moʻoni ʻaupito e lau ko ia. Ka ka hili ia, pea hā? Talaange ʻe he talavou ko eni, faifekau, ʻoku ou pehē ko e hili e vaivai pea hā? Ko e hili pē vaivai pea mate. Pehē atu e faifekau ko eni, pea ka hili ia, pea hā? Kalokalo lahi e talavou ko eni, faifekau, ko e mate ko e finisi ia, ko e ʻosi ia. Talaange ʻe he faifekau ko eni, talavou, taumaiā ke ke lavelaveʻiloa. ʻOku ʻikai ko e mate ko e ʻosi ia. Ko e mate ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei ki he kolo kuo teuteu mai ʻe heʻetau Tamai. Pea ʻoku ou tui pē fānau ako ʻi he hoʻatā ko eni pea mo e fakaʻosiʻosi ʻo ʻetau ʻapitanga, ke tau hanga ʻo kumuni ʻi loto pea tau hanga ʻo fakapapauʻi ke tau ʻai e pau. Ko e hili eni pea hā? ʻOku ou tui pē naʻe tokanga lahi e talēkita ke fakapapauʻi ʻetau moʻui ʻi heʻetau ako Tohi Tapu ʻaneafi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē kau ako ke tau ʻai e pau, pea tau moʻui mateuteu, pea tau moʻui māʻoniʻoni, he ko e hili eni te tau hoko atu ki he ʻapi ʻo e Tamai. Fakaʻosi ʻaki pē fakahohaʻa ʻa e veesi ko eni, ke tau hanga ʻo fakapapauʻi ʻaupito kuo tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata, pea ka hili eni tau aʻusia ʻa e ʻapi kuo teu ʻe he Tamai. ʻUluaki Sione vahe 5, veesi 11 pea mo e 12. Pea ko eni ia ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko ia ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. Maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotokotoa pē, pea mei he ʻOhai ʻo Falemaama ʻo Fasi-moe-Afi. Leveleva e fakahohaʻa. Mālō ʻaupito, tau fakamālō heni ki he fakafofonga, pea mei he ʻOhai ʻo Falemaama. ʻA e koloa kuo fai maʻa kitautolu ʻi he hui kiate kitautolu, ko e hili eni pea hā. Tatau kotoa pē eni pea tau aʻusia hēvani pea mo e ʻi fokotuʻutuʻu mai ʻa e ʻaitemi ʻuluaki ʻo e ʻaho ni, fakahoko atu ia ʻe he Kolo Hūfanga, ko e Lautohi Faka-Sāpate ʻa Fasi-moe-Afi. Taki mai ai ʻa ʻUheina Tāfolo, kae ʻumaʻā foki ʻa Petiola Lēnati, kae pehē foki kia Tuvei. ʻE ʻEiki, kae tuku pē muʻa ke toʻo ʻa e kiʻi ʻaitemi ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko. Ko e hingoa e kiʻi hiva ʻoku ʻamanaki ke mau fakatātaaʻi atu ʻoku pehē ia he lea fakapapālangi, What a mighty God we serve. Amen? What a mighty God we serve. Amen? Pea ko e kiʻi hiva ko eni fānau, ʻoku fakafeʻunga pē pea mo ʻemau toʻu, ko e iiki taha eni ʻi he ʻapitanga, pea ko mautolu mau kau ki he Lautohi Faka-Sāpate ko ē ʻa Fasi. Kamata pē mei he kinitī, lele pē ʻo aʻu ki he kalasi fitu, hiki fakalaka mei he kalasi fitu kau fai lautohi, mau kau kātoa pē mo e fānau Kolo Hūfanga ʻi he hoʻatā ko eni. Mui ke fakaaʻu pē kia kitautolu fānau, ko e ʻOtua ʻoku tau ʻunuʻunu mai ki ai ke tauhi ʻi he ʻapitanga ko eni ʻoku tau fakahoko mo langa hake ʻetau moʻui. It's a mighty God that we serve. And whatever we go through, ʻoku malava he ʻOtua ko ē ke tokoniʻi kitautolu ke tau kaungā ikuna, hangē ko e ʻapitanga naʻa tau toki situʻa mai uike kuo ʻosi. Pea ʻikai ke u toe fakalōloa, fakaʻamu ke fakahoko atu ʻemau kiʻi ʻaitemi he houa ko eni. Fasi-moe-Afi, kaveinga ʻo e taʻu ko eni. fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ia ʻoku fakahoko mai ʻe he fānau tautolu ʻi he hoʻatā ni. Fakamālō atu ʻUheina, kae ʻumaʻā foki ʻa e fānau Kolo Hūfanga, koeʻuhi ko e ʻaitemi fika ʻuluaki ʻo e ʻaho ko eni, fakakoloa ʻaupito tanga Tīmote. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke talitali ʻa e lea hono ua ʻo ʻetau polokalama maʻu meʻa ʻi he hoʻatā ni, pea ka hoko mai. E toe ʻaitemi fika ua pea mei he Kolo Hūfanga, pea tau toki hokohoko atu polokalama. Ka ko e lea fika ua ʻo e houa ni, ko e fakafofonga pea mei he kōmiti ʻapitanga, ko Petiola Lenati. Mālō ʻaupito. God is good. No, God is good. And all the time. God is great. And every day. God is amazing, Kolo Hūfanga. And what a day! Fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ʻo e hoʻatā ko eni. Tomuʻa tuku e fakafetaʻi pea mo e fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu ne fakahoko e muʻaki lea. Kae ʻatā mo au ke u fai ha kiʻi lea fakamālō, kae pehē foki ha kiʻi lipooti. Ko ʻeku fatongia he hoʻatā ni ke u fakafofongaʻi atu ʻa e kōmiti ngāue ʻa e Scripture Union ki he ʻapitanga ʻo e taʻu ko eni. Pea ʻoku ou vakavakai ki hoku tafaʻaki, ʻoku lahi pē ʻa kinautolu ʻoku totonu ke ʻaʻana e fatongia ni, ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga hono fili au, kae kehe ʻoku ou fiefia au ai ke u maʻu faingamālie ke vahevahe ki he tāpuaki ʻoku fai he ʻEiki pea maʻa e ʻapitanga Tīmote ʻi he taʻu ko eni. Pea ko e ʻuluaki pē tāpuaki ʻoku ou fie vahevahe ki ai fānau, ʻoku ʻi ai e kau ngāue ʻoku mau kau fakataha ko e fānau pē mei he siasi, pea ʻoku kau he tokoni lahi ki he ngaahi fakahoko fatongia ʻi he ʻapitanga. Ko ʻeku toki fuofua kau eni ki he kōmiti ngāue ʻapitanga, talu ʻeku kau mai ki he Scripture Union ʻi he 2016, pea mo ʻeku hoko pē ko e fānau ako, hangē ko kimoutolu ʻi hoʻomou nofo mai ʻi homou ngaahi nofoʻanga, ne u hoko pē ko e taʻahine ako, ko e haʻu pē ʻo muimui ki he ngaahi polokalama, kau ki he ngaahi ako Tohi Tapu, kau ki he ngaahi ako meʻa, pea fakahoko mo e ngaahi action song, fakahoko mo e ngaahi talanoa fakatātā. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ou kau ki he kōmiti ngāue ko e Scripture Union. Pea ko hono moʻoni fānau, naʻe ʻikai ke faingofua. Foʻou ʻe foʻou ʻaupito ʻa e tuʻunga pea mo e lakanga ne hiki ʻaki ki ai ʻa e moʻui ʻo e kaunanga ko eni. Kae kehe ʻoku ou tui ko e pole ia ʻo e moʻui ko ē ʻo e tokotaha ʻoku ne tali ʻa Sīsū, pea ko e moʻui ʻo e tokotaha ʻoku ne pehē ko e Kalisitiane. Pea ko ʻetau fononga foki kuo pau ke tau hiki pē mei he stage ki he stage, ki ha lēvolo ki ha lēvolo. Pea ʻoku ou ʻohovale ʻaupito ʻi hono fili au ki he kōmiti ngāue ʻi he taʻu ko eni. Pea ko hono moʻoni, naʻa ku ako laka ʻataʻatā pē. ʻIkai ke lava ʻo fakahoko lelei e ngāue, kapau naʻe ʻikai ke kau mai ʻa e siʻi ngaahi faʻē ko eni ʻi he ma, kae ʻumaʻā e kau taki ʻapitanga, kae pehē foki ki he kau tiuta, kau ʻi he kōmiti, ʻa e fānau ako mei he ngaahi ʻapiako, kae ʻumaʻā e kulupu fekauʻaki. Ka naʻe ʻikai ʻa e mau tuʻu fakataha, ʻa e mau fekauʻaki-nima ke fai e ngāue, ʻoku ou tui ʻe loi ʻa e hiva naʻe fakahoko ʻe Kolo Hūfanga, ʻoku ʻikai ke mighty ʻa e kolo ʻoku tau tauhi ki ai. Ka koeʻuhi pē ko e hanga ʻe he ʻEiki ʻo ueʻi hotau ngaahi loto, ke tau pīkinima pea tau kau fakataha hangē ko e hiva ne kamata ʻaki ʻetau kai, ʻoku tau taha pē ʻi he ʻEiki, ʻoku moʻoni leva e hiva ne mau fakahoko. It's a mighty God we serve. ʻOku ne hanga fakaivia kitautolu, pea ne hanga fakalea, fakamaama, pea ne fakatonutonu e ngaahi ngāue kotoa pē naʻe fakahoko. Pea ʻoku ou tangutu ʻanenai hoku nofoʻanga he tuliki ko ē, pea u ʻeke ange ki hoku hoa ngāue, pe ko e hā ha kiʻi lea te u fai. ʻE anga fēfē ʻeku tuʻu ke u fakahoko ha lipooti pea mei he kōmiti ngāue, he naʻa ku fakakaukau te u fakafofongaʻi e Kolo Hūfanga, ka kuo ʻomi ʻa e lakanga kehe ke u fakafofongaʻi. Pea ko e meʻa ko ē ne talamai hoku hoa ngāue, lea pē ko e tala e tāpuaki pea mo e lelei ʻoku fai ʻe he ʻEiki, ʻene fakaai e ngaahi fiemaʻu ki he ʻapitanga. Pea ko e moʻoni, moʻoni naʻe lahi e ngaahi meʻa naʻe fiemaʻu fakapaʻanga, pea hangē ko natula naʻe kiʻi ʻalotāmaki he ʻaho Tuʻapulelulu, aʻu pē ki he Falaite kei ʻuhoʻuha pē. Ka ko e ʻaho ni kuo ulo e laʻā, aʻu ki ʻaneafi, faingamālie pē ʻa natula, pea ʻoku tau tui ko e mighty God ia ʻoku tau serve. ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e ngāue ʻoku tau feinga ki ai, ko e fakaʻamu ke langa hake ʻetau ngaahi moʻui fakalaumālie. Pea ʻoku ne fakaai ʻetau kole, ne fakaai ʻetau ngaahi fakaʻamu. Pea ko e kiʻi vahevahe nounou pē, ʻoku ou ʻilo ʻoku lahi e ngaahi lea mo e ngaahi ʻaitemi ke fakahoko. Ka ʻoku ou tui ko e kiʻi lea te u fakaʻosi ʻaki, ʻoku ikuna e ʻapitanga Tīmote. Naʻe ʻikai ko e ʻapitanga ʻa Tēvita pē naʻe ikuna he uike kuo ʻosi, ka ʻoku ikuna pea mo e ʻapitanga Tīmote. Kuo lelei ʻa natula, ko e ʻaho ni, ʻikai ʻoku tau kaipola fānau, ko ia? ʻIkai ko ia? Ko ia, tau kai lelei he ʻaho ni. ʻIkai naʻa tau fiefia he ngaahi polokalama naʻe fakahoko lolotonga mai ʻa e ʻapitanga, ko ia? ʻIkai ko ia? ʻIkai ʻoku kei tuʻu pē ʻa e ngaahi kōmiti ngāue ke fakahoko honau fatongia ʻo aʻu ki he ʻaho fakaʻosi, ko ia? ʻIkai ko ia? Ko ia. Pea ʻikai hono fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau sio mata ki ai ʻi he ʻaho ni, ko ia? Ko ia? ʻIkai ko ia? Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e ʻOtua lelei ia ʻoku tau tauhi ki ai, ʻoku ne fakafaingamālie e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ikuna e ʻapitanga ʻoku tau fakahoko. Happy birthday ki he Scripture Union, happy 55th birthday. Kae ʻatā mo kimautolu e kolo hūfanga ke mau toe fakahoko pē kiʻi ʻaitemi fika ua. Pea ko e kiʻi ʻaitemi fika ua te mau fakahoko atu ʻoku pehē, ko e "This little light of mine, I'm gonna let it shine." ʻOku ʻi ai foki e taha e ngaahi potufolofola ʻa Tīmote ʻoku pehē, ʻoua naʻa tuku ke fakasikākale koe ʻe ha taha, koeʻuhi ko hoʻo kei talavou. Pea ʻoku mau fakaʻamu ke hoko e kiʻi hiva ko eni ko e fakalotolahi kiate kitautolu. Ko koe pea mo au ko e kiʻi Tīmote. Ka ko ʻemau fakaʻamu ke ʻoua naʻa tuku ke fakasikākale koe ʻe ha taha. Neongo hoʻo kei siʻi, neongo hoʻo kei ako laka, hangē pē ko au he kuo hoko ki he lakanga foʻou ko eni. Neongo e fefeiavale ʻa ʻetau lea, neongo e ʻikai ke fuʻu fēfē ʻa ʻetau fai ha ngāue ʻoku kei teʻeki ai pē ke fuʻu lelei, ko e fakaʻamu e veesi folofola pea mo e kiʻi hiva ko eni, "Let your light shine, let the world know that the God we serve is mighty. And whatever we go through, ka ʻoku kau ʻa e ʻEiki ai, ʻoku ikuna noa, hangē ko e ʻapitanga Tīmote ʻi he ʻaho ni." Pea ʻikai ke u toe fakalōloa, kole ange ki he fānau e kolo hūfanga, mau tuʻu mateuteu, fakahoko atu ʻemau ʻaitemi, mālō ʻaupito. This little light of mine, Mālō, mālō. Kole ke tau toe foaki ʻa e pasipasi ki he kolo hūfanga ʻi he hoʻatā ni. Fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ke ulo atu ʻetau ngaahi moʻui ki he fakapoʻuli. Ulo, ulo, ulo pē, pea puho. Ko ia? Ulo, ulo pē pea puho. Ko ia? ʻIkai ko ia? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku fakaʻamu ke talitali e lea fika tolu ʻo e houa ni, ko e talēkita ʻa e Kautaha Lau Tohi Tapu, pea hili ʻa e lea ʻa e talēkita, ʻe ʻoange leva e faingamālie ki he sea ʻo e poate, ka ko e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, ke ne fakahoko muʻa ʻa e lea fakamāʻopoʻopo ʻetau houa maʻu meʻatokoni ki he hoʻatā ni, pea mo fakahoko ai pē ʻa e lotu tuku ʻo e hoʻatā ni. Mālō ʻaupito. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻapitanga Tīmote. Tapu pea mo Lady Sane Tupou, kae ʻumaʻā houʻeiki. Tapu pea mo e sea ʻa e poate Kautaha Lau Tohi Tapu, Faifekau Taufa Filiai. Tapu pea mo e talēkita ako mo e ako ngāue, Toketā Tangikina Steen. Tapu pea mo e Palesiteni Ako ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Meleʻana Puloka. Mafu Taʻeʻuluafi, Mafu Tōkimana Moʻui, kae ʻumaʻā Moʻunga ki he Loto. Kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kakato kuo aofaki, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ni ke fakamonū ʻa e koloa ke fai ha kiʻi lea fakahohaʻa, fakafofonga atu ʻa e fiefia ʻoku ʻinasi ai e Kautaha Lau Tohi Tapu ʻo Tonga ʻi he ʻaho ko eni. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi. Kuo tau ikuna ʻa e ʻapitanga ʻe ua. ʻA ia ko e ʻapitanga Tēvita, naʻa tau teuʻi ai ʻa e kau tau, kau sōtia, ke nau hopo atu ki he malaʻe tau. ʻI he malaʻe ʻo e ʻekatēmika, malaʻe ʻo e ʻekonōmika, malaʻe ʻo e politikale, malaʻe fakalaumālie, pea ʻoku ou tui ʻoku kapu kotoa ʻa e ngaahi moʻunga kotoa pē ʻo e fonua mo e māmani ʻi he Kautaha Lau Tohi Tapu. Pea fai mai e fononga ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho ko eni ko e ʻapitanga Tīmote, pea ʻoku toe siʻi pē, pea tau ikuna. Toe pē fatongia ʻe taha ke tau fakakakato, pea ko e ikuna ia mo e silaʻi e ʻapitanga Tīmote ʻo e 2020. Pea ʻe fiefia lahi ʻia kātoa ki Fasi-moe-Afi, kae ʻumaʻā e faifekau ʻo e vāhenga Setuata pea mo e kāingalotu ʻo Fasi-moe-Afi ʻa Tungī. Mau fiefia ke talitali lelei kimoutolu, kau puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako mo e fānau ako kotoa pē ʻo e Kautaha Lau Tohi Tapu. Tuku pē muʻa ke u lavelave atu ki he felāveʻi ko ē ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Fasi mo e Kautaha Lau Tohi Tapu. Naʻa ku toki tupu hake pē au ia kimuí ni mai pē. Ka ʻoku ou fanongo talanoa pē, ʻi he kamata ko ia e kiʻi kulupu, naʻe lava atu ʻa Lady Sane Tupou, pea pehē foki ki he niʻihi ʻo e kōmiti ko ia ʻo e Lau Tohi Tapu, ki he palesiteni, kia Toketā Sione ʻAmanaki Havea, ke ʻomai ha taha ke ne tauhi fakalaumālie mo tokangaʻi ʻa e kulupu. Pea fakahoko mai ai mei he palesiteni ke fekauʻi e faifekau ʻo Fasi ke ne tokoni mo tauhi fakalaumālie maʻa e kulupu. Lolotonga ia ʻoku faifekau ʻi he vāhenga Fasi-moe-Afi ʻa Tungī ʻa e tangataʻeiki faifekau ko Senituli Koloi. Pea ko e felāveʻi ia ʻa e Kautaha Lau Tohi Tapu, naʻe ʻi ai pē ʻa e fānau ako mei he Tupou High School, pea mo e Kolisi ko Tupou, ʻa ia ko e ʻaho ni ia ko Faifekau Toketā Liufau Vailea Saulala, Sione Pukemoʻui ʻAipolo, kau ki ai pea mo Samiu Palu, pea pehē foki kia Faifekau ʻIsileli Taukolo. Ko e kau tuʻunga tamaioʻeiki, naʻe ʻosi hanga pē he ʻOtua ia ʻo fili, pea ne ui, kōpano, ke ne meʻangāueʻaki. Pea ʻikai ke u toe lave au ia ki he hisitōlia, he ʻoku kakato pē he tohi ʻo e moʻui. Ka ko ʻeku fiefia pē ʻaku ia ke fakalave atu ki he felāveʻi ko ia ʻa Fasi mo e Afe ʻa Tungī, pea mo e kautaha Lautohi Tapu. Pea ka talu mei he ngaahi taʻu ko ia ʻe 60 mo e 70, ko e toki toe foki mai eni ʻa e kautaha Lautohi Tapu ki he kelekele ʻo Fasi mo e Afe ʻa Tungī. Kole ke tau foaki ha pasipasi ki he ʻEiki. Faifekau Taufa Filiʻai, Faifekau Toketā Meleʻana Puloka, kae ʻumaʻā Kōmisi Fihaki pea mo e Kōmiti Ngāue. ʻOku fiefia Fasi mo e Afe ʻa Tungī. Fānau Lautohi Tapu, ʻoku ou fiefia mo pōlepole ke fakahoko atu kiate kimoutolu, ko e mēmipa kakato au ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he Fasi mo e Afe ʻa Tungī. I was born a Fasi mo e Afe, and I'm proud to be a Fasi mo e Afe, and I will forever be Fasi mo e Afe ʻa Tungī. Born a Wesleyan, I am proud to be a Wesleyan and will continue to be a Wesleyan. Foaki ha pasipasi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻi ai ha fakamālō he ʻaho ni, tokolahi kakai ʻe ke fai ki ai e fakamālō. Telia naʻa tō ha taha. Kae tuku pē muʻa ke fai e kiʻi fehuʻi ko eni, ko e kiʻi fifili pē. Tokolahi eni ʻoku nau ʻeke mai, ko e fakahingoa homou ʻapitanga kia hai? Tīmote hai? Pea pehē mai e fānau eni, ko e tiuta he Kolisi Kuini Sālote ko Tīmote Tauʻatāina. Naʻa ko e fakahingoa ki ai e ʻapitanga. Ka ʻoku ou fanongo ki he lea ko ē ʻa Tīmote ʻaneafi, fiefia ʻaupito ʻa Tīmote heʻene pehē, ne toe vakai hifo ki he hingoa e ʻapitanga, pea hangē kuo toe maʻu hono ivi. Lava mai e tiuta ko eni. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa ʻe tolu ʻoku ou toʻotoʻo mai, ʻe fakamaʻunga ki ai e lea e ʻaho ni. Ko Tīmote ko ē ʻoku fakahingoa ki ai e ʻapitanga ko eni, ʻoku ʻikai foki ke ʻasi mai hono fakaiku ʻona he Tohi Tapu. Ka ko e kiʻi fakaiku pē eni ia ʻa Fasi mo e Afe, ke poupou atu ki he Tohi Tapu. Ko e ʻuluaki, ko Tīmote Shine. ʻOku fakahingoa e ʻapitanga ko eni kia Tīmote Shine. Hangē ko e tokotaha tafaʻaki, talaange ki ai Tīmote Shine. Fakaiku Shine. Meʻa kotoa pē ʻoku shine. Mr Shine, Mrs Shine, Miss Shine, kātoa mo e Haʻa Shine, ko e Tīmote ia ʻo e ʻapitanga ko eni. ʻE Sea ʻo e Kautaha Lautohi Tapu, kapau te tau fehuʻi, ko fē ʻa e Tīmote Shine? Ko kinautolu ia ʻoku nau fakahoko fatongia ʻi he maʻu meʻatokoni he ʻaho ko eni. Ko e kulupu ʻOhai ʻo Falemaama. ʻOfa lahi atu kia ʻEleni, kae ʻumaʻā ʻEtina, Lata, ʻIolani, mai Tuʻikoloa, kae ʻumaʻā foki ʻa Fale Alea, Manu, ʻikai ngalo e hoa faifekau, ʻAtelina, Lesieli, Heleni, Nicole, pehē kia Tania, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pehē kia Paita, sai pē ʻoku ʻi ai pē fakamālō makehe ki he kulupu ʻa Paita. ʻI ai pē hingoa ia kae ʻai ke toki feingaʻi ke shine e kulupu ko ia kae toki fakakau he fakamālō. Kae kehe ko e anga pē tukuhua, ko e Tīmote Shine ia ʻoku maʻu ia ki he ʻOhai ʻo Falemaama. Ko hono ua, ʻo e kiʻi hingoa ke fakaiku ki ai ʻa Tīmote ko ʻetau ʻapitanga, naʻe fakahoko mai ia ʻe he faifekau malanga. Ko hono hingoa, ko Tīmote Fakahōifua. Hangē ko e tokotaha tafaʻaki, talaange ki ai Tīmote Fakahōifua. Fakafetaʻi. Ko Tīmote Fakahōifua, ʻa ia naʻa tau fanongo ki ai ʻanenai, ʻoku fiemaʻu ia ke fakamavaheʻi, separate. Ko ia ai, fānau, kole atu ko e ʻosi ko eni ʻetau ʻapitanga, fiemaʻu ia ke tau separate. ʻUhinga ko ia, tau mātuku ā. Tui pē fakamāfana ʻetau feohi. Tau foki atu pea mo e fakahōifua ki he ʻEiki. ʻA ia ko e Tīmote fakahōifua. Ka ko e Tīmote fakahōifua, ʻoku ou fokotuʻu atu he ʻaho ko eni, talēkita ako, kae ʻumaʻā e palesiteni. Pe sai nai ke lēsisita atu e kiʻi tamasiʻi ko eni, ke hū atu ia ki he ngaahi ʻapiako. Ke ʻuluaki hū atu pē ʻo Form 1 he Kolisi Kuini Sālote. Pea hū atu ʻo Form 2 ʻi he Tonga High School, kaungāʻapi atu pē pea mo e Kolisi Kuini Sālote. Pea hiki atu ʻo Form 3 ki he Funga Mana Moʻui. Pehē atu ʻo Form 4 ki he Kolisi Tonga. Pea ko ʻene Form 5, kole atu ke toe foki mai pē ia ki Kuini Sālote. Pea Form 6, pea ʻalu ki Tonga High, pea Form 7, pea toe ʻalu pē ia ki Toloa. ʻA ia siʻi ʻaluʻalu holo pē ʻa Tīmote he ʻū ako ko eni ʻoku nau ō mai he ʻaho ni. Ko ia e ngaahi ʻapiako ʻoku teʻeki ai ke mou kau he lau Tohi Tapu, ka ʻoku mou loto ke hū atu ʻa Tīmote fakahōifua ʻo ako ʻi homou ʻapiako, mou kau mai ki he kautaha lau Tohi Tapu. Pea ko e ʻosi ko ia ʻene Form 7, pasi ʻene sivi, kole kia ʻAtelina ke tali muʻa ke siʻi hū mai ʻa Tīmote ki he TTI ʻo ako ai. Pea ko e ʻosi ko ē ʻene ako he TTI, ʻe hū atu ai pē ia ki he kolisi fakafaiako, ke teuʻi ke hoko ko e faiako. Pasipasi ki he kolisi fakafaiako, ʻoku nau lava mai ʻo poupou mai ki heʻetau ʻapitanga ʻoku fai. Pea ko ia heʻene pehē, ka fehuʻi leva, ko hai ʻa Tīmote fakahōifua, ko e tali ki ai fānau, ko kimoutolu ia. ʻA e kautaha lau Tohi Tapu, mo e kau lau Tohi Tapu mei he ngaahi ako ki he 2020. Pasipasi ki he ʻEiki. Ka kiʻi hingoa fakaʻosi leva, fakaʻosi ʻaki ia kiʻi fakahohaʻalea, ko e Tīmote hono tolu, ko Tīmote Ikuna. Hangē ko e tokotaha tafaʻaki, talaange ki ai Tīmote Ikuna. Pea ko e kiʻi Tīmote ia ko eni, ʻoku kiʻi faingataʻa hono maʻu ʻona. Koeʻuhi ko e kiʻi Tīmote ia ko eni, kuo pau ke fehangahangai ia pea mo e ngaahi pole. Pau pē ke ʻi ai e ngaahi fili ʻe fehangahangai mo ia. Kau ʻapitanga, ko e fakaʻamu ia ʻa e motuʻa ni, pea mo e kōmiti ngāue, fakafofonga atu ʻa Kōmisi Fihaki, kae ʻumaʻā Meleʻana Kauvaka. Pea pehē foki ki he siʻi kau faiako, fakafofonga atu ʻa Pasita Tui, kae ʻumaʻā ʻemau timi, fakafofonga atu ʻa Fakavānoa, kae ʻumaʻā Kaulaine Vave, Sione Tāfolo, kae ʻumaʻā Sione Manu, fakafofonga atu ʻa ʻAne ʻOva, kae ʻumaʻā e kau palesiteni, ko e fakaʻamu, ʻalu muʻa mo Tīmote Ikuna ʻi he ʻosi ʻetau ʻapitanga. Foʻi Tīmote ia ʻe tolu, ʻoatu kātoa ai mei Fasi-moe-Afi, ke tau mātuku mo ia. Tīmote ʻuluaki, ko Tīmote hai? Tīmote Shine. ʻOku tamai pālangi, faʻē pālangi, he ʻoku fakaiku fakapālangi pē ia. Tīmote Shine. Pasipasi kia Tīmote Shine. Ua ki ai ko Tīmote hai? Tīmote Fakahōifua. Tolu ki ai ko Tīmote hai? Tīmote Ikuna. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kau Tīmote. Tuʻu hake koe ki ʻolunga ko ho hingoa ko Tīmote. Tuʻu hake koe, ʻoku ʻi loto ʻi ho hingoa ʻa e Tīmote. ʻOua ʻe loi, naʻa ke malaʻia. Tuʻu ki ʻolunga, ʻa koe ko e Tīmote. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e kau Tīmote, taʻalo mai ange kau Tīmote ko e ʻapitanga. ʻA ia ko e Tīmote ʻe ua ē, mei Kolisi Tonga. Ko e moʻoni ia, ʻoku tuku ua pē. Tolu ē. Tīmote tolu ʻa e Kolisi Tonga, mo e Tīmote taha ko e Tiuta, ʻoku ou tui ko e foʻi Tīmote moʻoni ia ko e Tīmote tauʻatāina. Pasipasi ki ai. Tauʻatāina ʻetau kau ʻapitanga, kau ʻapitanga, ko e ikuna moʻoni ia, ke aʻu leva, ʻe ui leva koe, ko e Tīmote tauʻatāina. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia, ko e Tiuta ko ena ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ka ko e tauʻatāina he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ou toe fokotuʻu atu kau ʻapitanga. Tīmote Shine, Tīmote Fakahōifua, Tīmote Ikuna. Pea te tau ʻalu ai mo e ikuna ko ia, hoko ai ko e Tīmote Tauʻatāina. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Fakamālō heni ki he talēkita e kautaha lau Tohi Tapu ʻi he fakakoloa kitautolu ʻaki ʻa e lea hono tolu ʻo ʻetau polokalama maʻu meʻatokoni ʻi he hoʻatā ni. Ka ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ou ʻoange ia ki he sea e poate, ko Faifekau Taufa Filiai, ke ne kātaki mai ʻo fakamolemole ʻo tō muʻa ha koloa maʻa kitautolu ʻi he lea fakaʻosi, pea hili ko ia, pea te ne fakamāʻopoʻopo atu ai pē ʻetau houa maʻu meʻatokoni ʻi he hoʻatā ni. Kole ke tau foaki ha pasipasi, talitali ʻa e sea e poate kautaha lau Tohi Tapu. Mālō ʻaupito. Ke fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he faingamālie ʻo e houa ni. Naʻe ʻikai ke u lava mai ki he polokalama he ʻapitanga ʻuluaki, ʻapitanga Tēvita. Pea ko ʻeku haʻu he ʻaho ni, kuo ʻosi ʻasi pē polokalama, te u toe fai pea mo e lea fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku te fakafetaʻi lahi ai ki he ʻOtua. ʻOku te fiefia lahi foki mo fakafetaʻi, koeʻuhinga ko e lava e ʻapitanga, ko e meʻa naʻa ku lave ki ai he malanga, ʻeku fakafetaʻi lahi koeʻuhinga ko Fasi Moeafi. Naʻa ʻosi ngāueʻaki pē ʻa e lea ko eni ki muʻa. Pea heʻikai ke hala ia. Koeʻuhinga, ko ʻete sio ko ē ki ha taha, ʻoku te ʻekeʻi pe ko e haʻu mei fē hono tupuʻanga. Pea ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē ai, naʻa manatuʻi e talanoa ʻa Manu Mafi. Taimi naʻe kei talēkita Manu Mafi he lau Tohi Tapu. Pea naʻe ʻi ai ʻa e lotu fakafalaite naʻe fai he ʻōfisi e lau Tohi Tapu ʻene kei tuʻu ʻi Maseia. Pea pehē ʻe Manu Mafi ko e kiʻi taʻahine pē ʻe taha mei he kau fefine naʻe faʻa ʻasi he lotu. Pea ʻohovale pē ʻa e fai atu e lotu, ʻosi mai ha ngaahi māhina. Fakatokangaʻi ʻe Manu ia, ʻoku tokolahi e tamaiki kau fefine kuo haʻu. Pea ʻeke leva ʻe Manu kiate kinautolu, ko e hā e ʻuhinga naʻa nau ō mai tokolahi ai, pea ko e talaange ʻe he tokotaha. Naʻa mau faʻa fakatokangaʻi ko homau classmate pē naʻe faʻa haʻu, ko e form captain ia ʻemau kalasi. Pea ko e meʻa kiʻi taʻahine ʻoku fai, kapau ʻe haʻu ia ʻoku ʻuli ʻa e loki ʻe haʻu ia ʻo tafi. Ka ʻoku ʻi ai ha laʻi veve ʻoku lī ʻe haʻu ia ʻo toʻo. Pea haʻu teʻeki ke tāmateʻi e black boy, haʻu ʻo tāmateʻi. Pea nau manukiʻi maʻu pē ʻe nautolu heʻenau kalasi. Pea fai pē, fai pē naʻa nau fakatokangaʻi ʻa e makehe ko ē ki he tokotaha ko eni. Pea aʻu ai pē ki he taimi kuo nau fakatokangaʻi ko nautolu naʻa nau pauʻu. Pea nau pehē, ke tuku ā ʻetau pauʻu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻaonga. Ka tau ō ʻo muimui heʻetau tokoua ko eni ʻoku makehe maʻatautolu. Pea ʻuhingaʻanga ʻenau muimui ʻo ō ki he lau Tohi Tapu. Pea ʻoku ou tui ʻaupito, ʻaupito ki he fakakaukau ko ia, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ki he niʻihi ʻoku te faʻa nofo naʻa ku ngāue taʻu ʻe nima ko e talēkita ʻa e ako faka-Kalisitiane, ʻo te nofo fakatokangaʻi ai. Taimi ka te ka fai ʻa e vahevahe, ko e kakai lelei taha, ʻe lahi taha ke te hanga fakafatongiaʻi, ʻoku kau e potisiasi ni ia he kakai ko ia. Tatau pē lalahi, pea mo e tautefito ki he toʻutupu. Pea ʻoku te maheni lelei foki mo Taliai, Niumeitolu. E tupu ʻa Taliai, ko e Fasi Moeafi. Fai ʻa Taliai, ʻohovale pē ʻoku ʻasi mo e kiʻi tamasiʻi ko Penisimani Tonga. Ko e Fasi Moeafi pē. ʻOku toe taotao hake, muimui hake, Mouheina, Tāfolo, mo kinautolu, ko e kau Fasi Moeafi. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito, ke fai atu e fakamālō ko eni. Koeʻuhinga ko hoʻomou mamahiʻi e lotu, mo hoʻomou poupou lelei ʻoku fai, ki he lotu lelei ʻoku fai ʻe hoʻomou fānau. Meia Taliai Niumeitolu, hoko mai eni kia Peni, pea ʻoku muimui atu pea mo ʻUheina, ko Mafi, mo hai nautolu, ʻoku nau laine mui atu he fononga, ke ngāueʻi ʻa e tukufakaholo lelei ko eni ʻa Fasi Moeafi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻete hao mamata tonu, Ke ʻasi ʻemau fakataha, taimi naʻe fai fakataha ʻa e poate. Kuo ʻasi e ngaahi hingoa ko hai ʻo Vava ʻo Falemaama. Mo hai fua e ngaahi hingoa kuo ʻasi. ʻOku ʻikai ke te ʻiloʻi pe ko e hā hono ʻuhinga. Tā ko ē ko e ngaahi, ʻoku ʻi ai pea mo e kulupu toʻutupu ʻoku faʻa ʻasi ʻenau polokalama ʻa e fānau, ko e Kolo Hūfanga. ʻA ia ko e fanga kiʻi hingoa lelei, ko e ʻasi pea mei fasi mo e afi. Pea naʻe totonu ʻa ke tuku ai ʻa e lele ʻoku faʻa ngāueʻaki he tuʻuaki, ʻa e lele ʻa Muʻipīpī mo Sipi, mo Kapakapa, mo Kapaika. Kae ʻai ʻa Kolo Hūfanga, pea mo ʻOhai, mo hai fua ʻenau lele, he ko e tupuʻi fasi totonu eni ia. Kuo ʻomai e ngaahi hingoa kae faifai pea ne hanga ʻo replace e ngaahi hingoa lelei, ʻa ia ʻoku ʻave ko e fasi. Ka ʻoku te fiefia mo fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou ʻofa mo hoʻomou tokoni kuo fai ki he kautaha Lautohi Tapu, pea mau ʻomai ʻo tangutu ʻo pōlepole ai, mo fiefia ai. Ko e ʻuhinga ko e ngāue lelei ʻoku mou fai, he ʻoku ou tui ko e faitōnunga ʻa e talēkita Penisimani Tonga, he fai fatongia, ko ʻene ʻilo ʻa hono siasi ʻenau poupou lelei ʻe fai kiate ia. He ʻikai ke ʻalu ʻo fai ha tuʻutuʻuni, pe ko e fai ha fatongia ʻe iku tangi mamahi ai. Ko e ʻosi maʻu pē ʻa e ngaahi ʻapitanga, ko e taha meʻa ʻoku ou faʻa fakatuʻotuʻa ki ai, ko e taimi ʻemau faʻa fakataha, kuo ʻomai ʻe he talēkita ʻoku ʻi ai ʻa e toenga moʻua. Naʻe fai ʻapitanga lelei ʻaupito, ʻaupito, naʻe fai he Kolisi ko Tupou, pea ʻikai ke te hanga laveʻi ko e ʻosi ko ē ʻapitanga, pea ko e moʻua, naʻe hū moʻua pē ʻa e ngaahi meʻatokoni naʻe fai ʻaki ko ē ʻa e kai. Ko e meʻa naʻa ku fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, heʻetau foki mai ko eni ki fasi mo e afi, kuo tala he sētuata ʻanenai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻua, naʻe tonu ke kau atu mo Tīmote ka ke moʻua ia, he kai Tīmote ko ē naʻe lau ki ai e talēkita. Heʻetau fiefia mo fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e ala mai e kau fefine, ala mai pea mo e kau talavou, ko e ala mai e sētuata, ko hoʻomou mamahiʻi e lotu, ke tokoni mo poupou ki he ngāue ʻaho ko eni. Fanafana mai ʻa e talēkita ako. Ko e taʻahine talēkita ako, ko e fakamolemole. Naʻa ma toʻu ako, ʻuhinga ma toʻu ako, naʻe hiki fakalaka ko ʻene ʻatamai lelei kau ʻatamai tuai au. Pea fanafana mai ʻa e taʻahine talēkita. Faifekau, hotau taimi, naʻe ʻikai ke sai pē heʻene kai ia. Ka ma sio atu ki he ngaahi peleti, ke kai ʻa e fānau pea toe, meʻakai fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ʻikai ke fakafaikehekehe e meʻakai ʻoku mau tangutu ai muʻa. Meʻapango pē ko e tuʻu ko ē kiʻi puaka ʻi muʻa heni. Ka kuo pau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha puaka ia, ʻikai ke ʻi ai ha faikehekehe ia. Ka ko ʻete sio ko ē ki he meʻakai ʻoku ngaohi, naʻe ngaohi lelei e meʻakai, ko e ngaohi he ngaahi faʻē, hangē ko ē ʻoku nau fai talitali he ʻaho ko eni, ko ʻenau faʻa paasi he ʻapitanga ko eni, ke toʻo atu ʻa e fatongia ko eni. ʻOku ʻikai ke te moʻua ha lea, ke fai atu ʻa e fakamālō tuʻa ko eni kia kimoutolu fānau. Fakatauange pē ki he ʻOtua, ke tāpuekina kimoutolu, siʻi kau fefine, kuo mou kau mai he toʻo fatongia he hoʻatā ko eni, pea pehē kiate kinautolu naʻa nau kau he poupou. Talamai he sētuata, nau fai pē ʻenau kiʻi palupalu, lakulaku pē fanga kiʻi sēniti, mono mai ki he talēkita ke ʻi ai ha meʻa ʻaonga atu ki ai. He taha kotoa pē, naʻe tuʻu pē ʻene fakakaukau, ko e fatongia eni ke fai, ko e hā ʻene meʻa ʻoku maʻu, ke poupou mai, pea ʻoku tau fakafetaʻi, pea mo fakamālō ai ki he ʻOtua. Vakai ange fānau hotau mahuʻinga, ko e ongosia kau fefine ko eni, mo ʻenau tuku fāmili ka nau ō mai ʻo teu e meʻatokoni ko eni ko e teu maʻau. Ko hai koe ke teu atu ki ai, ne fasi mo e afi, ha meʻatokoni ke ke maʻu. Ka koeʻuhi ko e langilangi ʻa e lotu, ʻoku tau fiefia Pea mo fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, he ʻofa lahi kuo ne fai mai ʻo ʻomai kitautolu ke tau kau he kautaha Lautohi Tapu. Fānau, fiefia lahi ʻa e toko sea ʻo e poate, mo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e foki te manatu ki he Tapu, ke ngalo ʻia au ʻa e taʻu naʻe mavahe ai ko ē ʻa e Maama Foʻou pea mei he kautaha Lautohi Tapu. Naʻe ui ai ʻemau kiʻi fakataha. Ko e fakataha faingataʻa ange fau. Ko au, pea mo Henele Puniani, mei he Kolisi ko Tupou, pea mo Meleana Puloka, pea mo Uili Fukofuka. Ko e kiʻi fakataha naʻa mau fai, pe ko e hā e kahaʻu e Lautohi Tapu. Hangē ko e mau lue mai, ʻoku lau mai e taha kotoa. Ko e kau hā ena, ko e kau hā ena. Fai pē ngaahi lea ka te ongoʻi pē ko e lea e loto ʻoku kafo. He faingataʻa. Pe ko e hā koā e meʻa ʻe toe fai. Hangē he mau sio ko ē ki he fononga ki muʻa. He fononga ki he taʻeʻiloa. Pe toe maʻu nai fē ʻa e vaka. Naʻe ʻikai ha mau toe veiveiua. Ko e vaka totonu pē mei he ʻEiki. Kae hoko e faingataʻa ko eni. ʻOku mau lolotonga ʻi vaka, ʻo mau kau he tahi tamaki ko ia. Pea fononga mai ʻa e Lautohi Tapu ngaahi lau taʻu. ʻOku kei aʻu pē ki he ʻaho ni. Ko e talanoa ʻa e talēkita. Meʻa atu ki Vavaʻu, ke fakatapui e ʻōfisi e Lautohi Tapu. ʻO e fefine, ʻo kole ke ʻalu ange muʻa fai e lotu. He Lautohi Tapu honau kolo mo fai ʻenau malanga. Pea taʻofi he faifekau ko e ʻuhinga e taʻofi. ʻIkai ke u fiemālie, ko e haʻu ena e faifai pea fokotuʻu siasi. ʻOku kei aʻu mai pē ki he ʻaho ni. Ka ko ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e laumālie ʻene fia, kuo moʻui he ngāue. Pea neongo e ngaahi tahi tamaki, ka ko hai ʻoku ne hanga taʻofi ʻa e fanāfotu e fānau ʻene fia? Kuo nau makape hake. Kuo hoko ko e taki, taʻahine, palesiteni ako e siasi, e puleako e Kolisi Kuini Sālote, ko e taʻahine, talēkita, ngaahi ako e puleʻanga, tokoni puleako e Kolisi Siaʻatoutai. Tolu, ʻa e ngaahi fua e kautaha Lautohi Tapu. Naʻa nau hangē pē ko Penitonga. Siasi Uēsiliana honau siasi, pea ʻikai toʻo honau Uēsiliana. Ka ko ʻenau fai e ngāue naʻe fai, ʻa e ʻaonga ʻo e poupouʻi mo e teketeke ʻo e Lautohi Tapu. ʻOku aʻu ki he ʻaho ni fānau, ʻemau tautau fiefia, he mau ʻilo, ʻoku ʻi ai e fānau, hangē ko e taumuʻa e ʻapitanga ko eni, ko e fānau moʻui fakafolofola. Ko e fānau moʻui fakafolofola, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano kehekehe mo e fai fakaeloto. Ko e fai fakalotu e lotu, ko e tautehina, tamai taha, faʻē taha, mānava taha pē ia, pea mo e moʻui fakafolofola, fānau moʻui fakatohitapu. Ko e moʻui, kuo ʻosi feilaulau maʻa Sīsū, ke moʻui, ke tapu, ke fakahōifua ki he ʻOtua, ko e moʻui ʻaki ia e Tohi Tapu, mo e moʻui fakafolofola. Pea ʻoku ʻoatu ʻeku talamonū mo e pōpoaki fānau. Tauange ka tau ka mātuku mei heni. ʻAlu ki ho ʻapiako pea ke manatuʻi. Ko e taʻahine koe, kuo ʻosi fakatapui, ʻoku ke tapu maʻa e ʻOtua. Tapu ho leʻo. Tapu ho sio. Ka ʻoku tekisi atu ha taha, fakamahino ki he tokotaha ko ia kuo ʻosi fakatapui koe. ʻOku ke tapu maʻa e ʻEiki. Ka ʻoua ʻe sio pē ngaahi ʻata ki tama ʻoku tekisi atu, pea ke hē ai koe ʻo tali e tekisi. Ko e fakaʻamu ʻoku fai, ko e moʻui koe kuo tapu maʻa e ʻEiki. Ke fakahōifua kiate ia. Ko e fakaloto ia ʻetau fai e lotu fānau. Ko e fānau loto ʻaki e fatongia, loto ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e kiʻi hiva, veesi fakaʻosi e 511, naʻe hivaʻi ʻanenai. Loto he ukeukea, ʻaonga ki he hā? Ka fonu ʻofa hotau loto, hangē ha fonu ha kiʻi tāputa. Kiʻi tāputa ia ʻikai ke ʻosi ia. Fāngota, ʻikai ko e fāngota eni ʻa e fāmili. ʻIkai ko e fāngota eni ʻa e kalasi. Ko e fāngota eni ʻa e fonua. Ke nau fakataha mai, heʻikai ʻosi ʻa e kiʻi tāputa ia ʻoku fonu he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko koe ia he ʻaho ni, ʻalu mo e ongoongo ko ia ki ʻapi, ko e kiʻi tāputa ʻoku fonu he ʻofa ʻa e ʻOtua. Kuo fakatapui, kuo fakamavaheʻi, kuo fakahōifua ki he ʻOtua ke fai e ngāue ki ho ʻapi, homou siasi, he ʻapiako. ʻOku tali mai e niʻihi homou ʻapiako. ʻOku ʻi ai e niʻihi ko ena mo ʻapi. ʻOku ʻi ai e kau fakatauele ʻi ʻapi. Ko ʻenau nofo ʻenau tuku fai ke nau sivi pē moutolu. Pea ko e kiʻi mahei pē ko e tafaʻaki ʻo fehālaaki, sio ange ko e meʻa naʻe tala. Ko e hā e ʻapitanga Tīmote, ʻikai ke ke toe Tīmote fakahōifua koe, te ke Tīmote tauʻatāina koe. Te ke Tīmote hai koe, pe ko e Tīmote hai. Tīmote shine! Amen. Ulo! Ko ia. ʻAlu ki ʻapi ʻo ulo ʻi ʻapi. Shine ʻi ʻapi. Ko e ʻalu atu pē ko e talaange ko e mātuʻa, Mum and Dad, ko au eni kuo ʻosi liliu hoku hingoa, te u shine, te u ulo atu. Pea ko e manga pē ko e fehālaaki, fakamolemole, ʻe ʻi ai pē ʻaho te u fehālaaki ai, tuku ki he ʻOtua ke ulo atu ia, ko e meʻa ko ē ʻikai ke ulo lelei ai ʻeku maama, ko ʻeku ulo ʻaku ke tuku ʻa Sīsū. Tuku ke shine ʻa Sīsū ʻiate koe. Kae ulo lelei ho maama. Fānau, mou ʻofa mai. Mātuku ʻalu ko ena, ʻalu ki Toloa. Ko e foki moʻunga Toloa, ko e moʻunga Tonga muʻa ki he loto. Fakamanatu mai e Kolisi Tonga kuo mau mate mautolu ki he loto. Kātoa ngaahi moʻunga. Fakamatala mai nai ko e tamai he setuata. Mātuʻa e kau matāpule. Pea ko e pehē loto pē ʻe setuata, heʻikai ke u manatuʻi kātoa au. ʻE sai pē ke ʻai pē Mafi mo e fanga Mafi. He ko e Mafi tō ki Manamoʻui ē, Mafi tā ki ʻUluafi ē, Mafi Haʻamea ē, Mafi hai ē, Mafi hai ē, fanga Mafi pē ʻosi kātoa. Ka ko e fakakaukau ia, tau mātuku mo e ongoongo fakafiefia ko ia. He ʻaho ni, kuo tau hoko ko e fānau, te tau shine. Ulo ke mahino, ko e ʻOtua ia ʻoku ulo. Pea ke ulo mai, in our own corner, and I in mine. Ka tau hiki e huafa ʻo e ʻEiki, tala ki māmani, ko tautolu eni. Naʻe ʻomai kitautolu ʻo fai hotau loteʻi ʻi fasi mo e afi. Pea tau mātuku atu mo e ongoongo lelei kuo talaki maʻatautolu. ʻOatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu mo e pōpoaki atu. Fakamālō, fakatauange ki he ʻEiki ke tāpuekina kimoutolu. Mou mātuku atu ʻo fai e finangalo ʻo e ʻEiki, pea manatuʻi ʻa e kaveinga kuo fokotuʻu, ko e moʻui fakafolofola ke ʻiloa pē heʻetau moʻui. Fakafetaʻi, hangē ko e kaveinga Lautohi Tapu, to know Christ and to make him known. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻetau fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi atu hoʻo ʻAfio, he ʻaho fakakoloa ko eni. Kuo mau ōmi he ʻaho ni hoʻo ʻAfio, ʻo mātā meʻa toufeiva. He moʻui ʻa e kakai, naʻe tupu ai e kakai ko eni ʻoku mau fakafehuʻi, ko e hā ʻoku nau pehē ai? Hā e meʻa ʻoku nau kehe ai? Hā e meʻa ʻoku nau fanāfotu ai? Fielau pē naʻe tupu hake he ngaahi loto fale. ʻOku ʻi ai e ngaahi kakai lelei. Naʻe fai ʻa Sauliloa, ʻa Teti Kupu, ʻIlaisiane, ko ʻOnelua, ko e kau faʻē. Naʻa nau fai he hūfia mo e lotua. Nau fai hono hiki hake ʻOtua ʻa e fānau ko eni. Kuo taʻimālie e kautaha Lautohi Tapu. Te tali ai nima ʻe tolu, Penisimani Tonga, ʻUheina Tāfola mo kinautolu hoʻo ʻAfio. ʻA e fānau, ko e fānau tama ʻa e siasi ʻo Fasi mo e Afi. Fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata. Tāpuekina mai kimautolu, mo e hoko atu e polokalama mo ʻamanaki ai. Fakakakato mei langi, mānava mai ʻEiki ʻo tāpuekina ho sevāniti, mo e hoko atu e mānava ʻoku toe ʻOtua ʻa e efiafi na. Pea pehē ki he fānau ko eni, ka nau ka mātuku atu, ke nau kau fakataha atu ʻa e pōpoaki kuo fai ʻe talēkita, ke nau ulo, ke nau fakahōifua ki he ʻOtua. Fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata. Fakafetaʻi ho ʻofa, tāpuaki mai kinautolu naʻe teu e ʻofa ko eni ʻo fakamonūʻia mei langi na. Fakafetaʻi atu ho ʻofa, ʻia Sīsū Kalaisi homau ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole ke tau foaki ha pasipasi ki he ʻEiki. Kau ʻapitanga, ko e maʻu meʻatokoni fakaʻosi ē ʻa e ʻapitanga Tīmote. Ko e kole, ko e tau fakatahataha pē ki he TTI, hangē pē ko e angamaheni.